Амалхъомады фыццаг хатт йӕхи чи фӕлвары, 12 ахӕм адӕймаджы райсдзысты паддзахадон ӕххуыс фӕйнӕ 250 000 сомы. Ӕхцайы фӕрӕзты руаджы сӕххӕст кӕндзысты сӕ бизнес-проект. Конкурс арӕзт уыд республикон бюджеты фӕрӕзтӕй ныридӕгӕн цыппӕрӕм хатт. Йӕ архайджытӕм ис сӕрмагонд домӕнтӕ. Паддзахадон регистраци ӕмӕ ӕппынкъаддӕр иу афӕдзы дӕргъы архайд хъуамӕ цӕуа Цӕгат Ирыстоны. Бизнесментӕ хӕсджын хъуамӕ ма уой, уыимӕ хъалонтӕ фидой фӕткмӕ гӕсгӕ. Уый хыгъд ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсдзысты проектыл хи фӕрӕзтӕй 50% чи схардз кодта, уыдон. Мы видим, что динамика по желающим участвовать, она с каждым годом увеличивается. То есть если в 2017 году у нас там было порядка 28 заявок, то в этом году уже 46, и только на первом этапе сейчас идет прием документов, то есть я думаю, суммарно, ну, где-то 60 заявок будет за этот год.